Армысыздар қазақ елі. Бүгінгі бүкіл қазақ елінің талабы ол төрт талаптан тұрады. Оның біріншісі аналарға әлеуметтік пакет ұйымдастыру. Яғни көп балалы аналарға жағдай жасау. Екінші, билік біздерге кредиттік амнистия ұйымдастыру керек. Үшінші, Серікжан Біләш ағамызды олар босату керек, олар оны азаптамау керек. Ол ешқандай қылмыс жасаған жоқ. Және де төртінші талабымыз Сайрагүл Сауытбай есімді біздің қандасымызға саяси баспана берсін билік. Осы біздің төрт талап. Және осы төрт талап үшін біз аяғына дейін тұрамыз. Біз ешкімнен қорықпаймыз және біз жеңеміз. Қазақстан азат болады. Жеңеміз. Амин. Жеңеді. Амин. Амин.